Mae'r ymchwiliad ymarferol penodol CBAC ar ensymau yn trio edrych ar beth yw tymheredd optimwm amylase. Byddwn yn edrych ar gwestiynau sydd yn bosib bydd yn eich arholiad ynglyn â thermau gwyddonol dylech chi ddefnyddio wrth drafod ymchwiliadau ymarferol. Byddwn ddim yn mynd trwy'r dull, ond dylai'r darluniadau helpu atgoffa chi o sut mae'r gwaith ymarferol yn cael ei wneud. Mae'n bwysig rydych yn gallu adnabod pob newidyn mewn unrhyw ymchwiliad gwyddonol. Yn yr ymchwiliad hwn, rydym yn newid tymheredd mae'r amylase yn gweithio mewn. Felly, tymheredd yw'r newidyn annibynnol. Mae mesuron newid lliw y prawf stars dros amser yw'r newidyn dibynnol. Y ganlynol yw rhai o'r newidynau rheolydd mae angen i chi adnabod. Mae rhaid cadw cyfaint a chrynodiad y stars a'r amylase yr un peth. Hefyd, y cyfnod rhwng cofnodi pob arsylwad newid lliw y prawf stars. Cwestiwn cyffredin sydd yn codi yn aml yw gallu adnabod prawf rheolydd sydd yn dangos bod yr amylase sydd yn gyfrifol am newid canlyniad y prawf stars. Felly, gallwn ni awgrymu berwi'r amylase i ddadnatureuddio'r ensym a dangos bod amylase sydd yn gyfrifol am dorri lawr y stars i glwcos. Lle bod yn bosibl, dylem ailadrodd trwy wneud yr arbrawf gwaith ar gyfer pob tymheredd. Mae hyn yn gallu helpu dangos bod data ni yn ailadroddadwy. Sylwch, os yw'r amrediad yn fach ynglyn â'r data, mae hyn yn hefyd yn awgrymu bod data ni yn drychywir. Gallwn gyfrifo cymedr hefyd. Os yw grwpiau eraill yn cael data tebyg, yna gallwn hefyd ddweud bod ein data yn atgynrychadwy. Os nad ydych yn siŵr sut i esbonio'r fioleg tu ôl i'r data hwn, gwylwch y fideo blaenorol ar ensymau. Felly, mae'r canlyniadau'n dangos mai 40 gradd Celsius yw'r tymheredd optimwm ar gyfer yr ensym hwn, gan ei bod wedi cymryd y lleiaf o amser i dorri'r starch i gyd yn glwcos, a chynhyrchu prawf starch negyddol. Mae bosib byddant nhw yn gallu gofyn chi am gydraniad y thermometr, sydd yn rhan fwyaf o achosion a chyfyngau o 1 gradd Celsius. Felly, y cydraniad yw plus neu minus 1 gradd Celsius. Yn werth nodi hefyd na allwn fod yn siŵr ar 40 gradd Celsius, gan y gallai fod y dymeredd rhwng 30 gradd Celsius a 40 gradd Celsius, neu 40 gradd Celsius a 50 gradd Celsius. Felly, gellid gwneud rhywfaint o waith pellach i edrych ar newid y cofnodau tymheredd i lawr i bob 5 gradd Celsius, ac edrych ar ystod o dymereddau o 30 gradd Celsius, 35 gradd Celsius, 40 gradd Celsius, 45 gradd Celsius a 50 gradd Celsius, i geisio cael yn nes at wir werth y tymheredd optimwm. Mae geirfa a dermau gwyddonol yn cael ei darparu gan CBAC a rydw i wedi rhoi linc yn y disgrifiad i chi. Yn dechnegol, gallwnt ofyn cwestiwn ar unrhyw un o'r termau hyn ar unrhyw ymchwiliad ymarferol, ac nid ydym wedi ymdrin â ffordd term yn y fideo hwn, ac hefyd mae angen i ni adolygu cwestiynau asesu risg hefyd. Byddaf yn gwneud fideo ar hyn ar ôl cwblhau pob uned yn fioleg. Yn y fideo nesaf, byddwn ni yn symud ymlaen i'r uned nesaf, sef resbiradaeth a'r system resbiradol mewn bodau dynol.